Hais nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, xws li tam sim no nej tab tom pom kuv zaum ntawm no ces yog kuv mus nram qab teb ua ib qho hauj lwm me me los txog, kuv tab tom los txog lub teb chaws Theej Huas na. Tiam sis kuv yuav mus Lais Caus tiam sis mas los txog qhov ntawm no ces tsis muaj tsheb mus lawm ces ib tsam zoo nkaus li 7 sij thaum yuav tsaus ntuj thiaj li muaj tsheb mus. Ces laj laj nyob kawg nkaus thiab covid coob kawg nkaus ces kuv coj nej tuaj saib uas cov teb chaws lawv ua nplej lawv tej liaj tej teb na yom. Ntawm no na, tej no ces lawv nyuam qhuav ntaus nplej tas ib lwm ces tej qhuav nplej lawv muaj maiv ntaus xwb na, lawv muaj maiv ntaus ces yeej ua ib zag thoob plawv lawv zig liaj zoo no ces yeej tsuav mos mos, muab cov qhuav nplej tsuav mos mos ces hlawv ces saib hlawv mas zoo nkaus mas tsis zoo heev na yom. Ho ntawm kuv zaum ntawm no yog ib txoj kev thiab ib tug kwj liag na yom. Coj nej mus saib na, lawv lub tiaj liag zoo nkauj kawg nkaus. No na, ib txhia ces twb ntaus nplej tas so nplej tas lawm tiam sis ib txhia mas tsis tau so. Thiab coj nej mus saib rau lawv cov hnab nplej ntawm no na, yog ib co nplej uas muaj hnab thiab zoo kawg nkaus. Nyob rau nram no mas ib xyoo mas lawv ua ob vum na yom, ob vum mus rau peb vum na. Lub teb chaws ntawm no yog ib lub teb chaws uas sov kawg nkaus thiab tiaj tus zoo tshaj plaws li na yom. Nyob rau Theej Huav no na. Kuv caij tsheb los rau tim cov tsev tim no tiam sis mas tam sim no tsheb tsis khiav mus rau sab Lais Caus, ib pliag 7 sij mam li muaj tsheb khiav na. Kuv nyob ntawm no tom no na yom, muaj covid kawg nkaus thiab yuav tsum mus ib leeg tom tej no na. Nyob tom tej ko ces tawm tsum dua doo nkawm ces yus kuj ntshai ntshai kawg nkaus thiab yom. Ces nrog kuv mus saib na. Xws li tam sim no nej tab tom pom ces yog lawv cov nplej na yom, kuv yuav thaij ze ze rau peb saib na. Lawv ib co nplej uas muaj hnab kawg nkaus na yom, cov hnab tsis loj thiab tsis me tiam sis yog ib co nplej uas muaj hnab heev na. Muaj ntsaum nplej ntau kawg nkaus na yom. Saib na, peb Hmoob toj siab mas cov nplej mas tsis zoo ib yam cov no na. Muaj tsawg tsawg thiab me me xwb, cov no muaj hnab heev kawg nkaus. Ho mus rau sab tim no ces yog cov tsev laus na yom. Coj nej mus saib na. Os, Nyab Laj cov ntxa ces lawv tuag ces lawv muab hlawv, lawv muab hlawv ua ib pawg tshauv lawm ces lawv mam li muab coj los tso hauv lub hleb lawm mam li coj tuaj faus zoo li qhov nej pom no na. Muab faus ua ib lub ntxa me me. Ho tej tug tsev neeg lawv muaj av ntau ces lawv ua tej lub loj loj zoo li qhov nej pom ntawm no thiab na. Tej lub tsev zoo nkauj kawg nkaus thiab na yom. Kuv yuav coj nej mus saib ib puag ncig ntawm tej no na. Ntau kawg nkaus li na. Thiab tej lub tsev zoo nkauj heev kawg nkaus na yom. Qhov no na, qhov no muaj ib lub tiag ntxa coob kawg nkaus li na yom. Saib na, zoo nkauj npaum no diam na. Nkag mus rau hauv no na yom. Nkag mus rau hauv no na. Coj peb mus saib na yom, qhov no muaj ob lub. Leej Xuan Yên no na yom. Trần Thị Hạ no na. Tus no yog ob niam txiv na yom, tus txiv lub yog lub sab tom no, tus niam lub yog lub sab tom no. Ho hauv no na, hauv no muaj cov ntxa me me coob kawg nkaus. Saib zoo nkauj kawg nkaus, ntxa ntau heev nawb qhov no. Leej Thim Los no na yom, 70 xyoo, hơn 70 tuổi no na. Ob tug no ces yog ob tug uas laus tshaj plaws na, sinh năm 1955 na yom. Ua yus nqus nqus lawm ntshe raug covid lauj, ib ntus no covid ceev li ceev xwb. Twb tsis muaj maiv npai ya li los hauv av no na, los thaij cov no peb sawv daws saib na yom. Cov no ces yog ntxa Nyab Laj thiab ntsa Yiv tej na, ob peb hom neeg yom. Tej no ces muaj Nyab Laj thiab muaj Pob Yiv thiab ob peb yam neeg nyob no na. Yus tsis yog cov tib neeg nyob teb chaws no ces yus kuj tsis paub thiab na yom. Saib na, tim ub muaj ib lub maiv hlais nplej tiam sis tim no qhov no rau tim deb kawg nkaus li, kuv yuav mus thaij tsis tau rau peb saib na yom. Tuaj ntawm tej ntxa ntawm no ces yus hnov tsis tsis thiab na, tsis tsis xyab tsis tsis ntawv kawg nkaus na yom. Tiam sis ib leeg laj laj nyob ces lam tuaj xwb. Ho sab tim no ces sab ib pliag kuv mus tim no na, mus tim no caij tsheb rov qab mus tsev na yom.